impact the safety of those around you. Umongameli Cyril Ramaphosa uzame ukomeleza abemi beli loMzants'Afrika kwimbizo ibibanjwe ngobusuku bayizolo. The rise in infections is making all of us nervous and anxious. We need to know that our workplaces are safe. We also need to know that our schools are safe, but we are not helpless. Inani labantu abafunyaniswe abosuleleke ile ntsholongwane yecorona eGauteng lenyuke kakhulu libalelwa kuma-3,000 ngosuku olunye. Kungoku nje bayi-46,000 abantu abosulelekileyo kweli phondo. Eli phondo lithi lisaqwalasela ukuba liqinise imiqathango kwakhona kusini na. There is a question about whether Gauteng will revert to level 4 or level 5. I think it is early. We want to ensure that when we make this intervention, it also takes into account all the various needs of our people. I-ANC bonakala isixhasa isiphakamiso sokuba kuqiniswe kwakhona imiqathango kwiindawo ezithile kweli. Where there is an epicenter, take it back to lockdown. But you don't take Northern Cape to lockdown because there is a rising number of cases in Johannesburg or in Gauteng and in the Eastern Cape. Ukanti EFF ithi eli malibuyele kulevel 5 wenkqubo yokumiswa ngxi kweentshukumo kwezinyanga zintathu zizayo. Ithi ukuba kwenziwa oku ngamakhulukhulu abantu abaza kuphulukana nobomi babo ngenxa yalobhubhane we-COVID-19. We therefore call on Ramaphosa to go back to lockdown 5. And in order to sustain the level 5 lockdown, the government must ensure that food prices are regulated. Nanjengoko lisenyuka inani labantu abosulelekileyo mihla le, kubongozwa abantu kuba bazame ngandlela zonke ukuthobela imiqathango, baqinisekise kuba banxiba imask kwaye abasondelelani nabantu.